dengan nama kalian dan nama orang tua kalian. Oleh sebab nantinya dipanggil pada hari kiamat, maka baik-baiklah dalam memberi nama. Oleh sebab itu nama baik itu merupakan kewajiban bagi orang tua terhadap anak. Jadi munang umpamanya kawitannya masih ada, ngaran anak tuh kada baik gara-gara seorang tereh ganti. Amun umpamanya nang anak ni tadi pang kawitannya sudah kada ada, tapi ngaran seorang kada baik tadi ganti nang baik. Eta kada apa lah, kada apa, memang itu disyariatkan. Arti dia syaratkan tu dianjurkan. Itu lah. Nah, sebagaimana ini sahabat dan banyak je lagi itu sahabat-sahabat atau sahabiah nang lain nang ngarannya kada baik diganti oleh Rasulullah dengan nama nang baik gitu. Ada ngarannya Murrah diganti oleh Rasulullah dengan Zainab. Ada ngarannya Asiyah diganti dengan ngarannya ada Jamilah. Artinya banyak aja. Jadi sebab itu nama ini baik. Nah, ini sahabat Nabi ngarannya Sahal bin Sa'd as-Sa'id al-Hazras ini tadi, beliau dilahirkan yaitu 4 tahun sebelum hijrah Nabi ke kota Madinah. Jadi Sidin ini berumur 4 tahun ketika Nabi hijrah. Nah itu berarti masih kekanakan. Nah, Nabi kan wafat tahun yaitu adalah 13 Hijriah. Nabi wafat berarti Nabi wafat umur Sidin sekitar 17 tahun. Nah, banyak hadis, berapa banyak yang meriwayatkan hadis, sebutkan 188 hadis. Dan beliau inilah seorang abid. Abid ni ahli ibadah. Ada amun yang paling terkenal abid diantaranya yaitu Abdullah bin Umar. Ini sahabat Nabi. Ini diantaranya lagi Sahal ni tadi bin Sa'ad as-Sa'idi ini ahli ibadah. Ada. Dan beliau sahabat ini adalah orang yang terakhir wafat di kota Madinah, Sidin. Itu wafat pada tahun 91 Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti umur Sidin 95 tahun. Panjang umur itu. Memanglah kekanakan didoakan Nabi. Itu didoakan Nabi, di antara doa Nabi lawan kekanakan di antara Anas bin Malik. Kan orang tu datang zaman Nabi lah, jadi di zaman Rasulullah tu orang datang ke rumah Rasulullah membawa hadiah. Datang Ummu Anas ini tadi, jadi mamanya si Anas, ya Rasulullah, ulun kada bisi napa-napa nah. Itu selain daripada anak ulun ini je nah. Si Anas ni ulun beriakan anak ulun ni lawan pian. Nah itu. Jadi ujar Nabi, ku terima je Sidin. Lalu umpat lawan Nabi, didoakan Nabi, di antara doa Nabi mudah-mudahan panjang umur satu. Kemudian yang kedua yaitu adalah banyak keturunan. Entah, nang banyak keturunan nih, wah ini ngalihin tuh ini. Apa sudah berdahulu cukup 2 aja jar. Nah ini banyak cucu Sidin ini sampai hampir 100. Coba banyak ada. Kemudian umur panjang lebih daripada 100 umur Sidin. Kemudian lagi si Anas ini tadi adalah didoakan Nabi sugih. Jadi penyugihnya si Anas ini setelah Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an. Sugih. Jadi kekanakan halus didoakan oleh Nabi. Ada juga yang lain didoakan Nabi apa kekanakan halus. Allahumma faqihhu fiddin. Ya Allah, alimkan anak ini nah dalam urusan agama. Wa 'allimhu ta'wil, lajarinya ilmu ta'wil. Itu di antara doa Nabi kepada Abdullah bin Abbas sehingga beliau jadi orang nang alim dan ahli tafsir. Dan tafsir diantaranya adalah tafsir Al-Tanwirul Miqbas fi tafsir Ibnu Abbas radhiyallahu an.
Nah, ini sahabat-sahabat Nabi. Nah, apa yang diriwayatkan oleh si Sahal ini? Nah, lalu beliau berkata, qala jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang laki-laki kepada Rasulullah. Faqala, maka dia berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Tunjukkan kepadaku wahai Rasul akan suatu pekerjaan, amalan, apabila aku amalkan amalan itu mencintai aku oleh Allah. Artinya aku dicintai Allah dan mencintai akan aku oleh manusia. Allah cinta, manusia pun juga cinta. Nah, ini nang dicari. Jadi sahabat tuh kada segannya betakun amalan. Apa amalannya? Nah, sekira Allah cinta, manusia cinta. Nah, jadi ada amalan Allah senang, manusia senang. Apa amalannya? Ujar Rasulullah, faqala, lalu Rasulullah bersabda, izhad fid dunya yuhibbukallah. Bersifat zuhudlah engkau di dalam dunia, niscaya mencintai akan engkau oleh Allah. Wajhad bima indan nas yuhibbukan nas. Bersifat zuhudlah engkau dengan apa yang ada di sisi manusia. Artinya kadang menghendaki ampun orang lain, kadang mengganggu harta orang lain. Maka ujar Nabi, mencintai kamu oleh manusia. Kan Allah senang. Lalu arti zuhud itu apa adalah? Arti zuhud itu yaitu adalah faraghul qalbi minat dunya. Hati itu kosong daripada dunia. Kadada di dalam hati ini dunia. Dunia itu di tangan, bukan di dalam hati. Nah, lalu maksudnya bila dunia itu di tangan keluar nyamannya, tapi kalau dunia di dalam hati lalu ngalih keluarnya. Apabila dunia di dalam hati, maka inya menghalangnya kepada Allah, mendindingnya kepada Allah. Nah, lalu Allah kada senang. Tapi bila dunia kada ada di dalam hati, yang ada dalam hati hanyalah Allah, Allah pasti senang. Nah, ini nang ngaran zuhud. Dan orang kita contohkan seumpama ini, kita sembahyang tuh. Bila sembahyang kita itu di dalam hati kita banyak dunia, maka otomatis sembahyang kita kada khusyuk. Lalu banyak aja yang dipikirkan, entah itu pekerjaan, dagangan, profesi, apa-apa kan dipikirkan dalam sembahyang. Lalu sembahyang itu ya tadi, nang 3 bisa jadi 4, nang 4 bisa jadi 3. Kenapa? Kebanyakan nang dipikirkan. Belum lagi nang lain tuh. Itu menunjukkan bahwa hati kita itu banyak isinya selain daripada Allah. Kada juhud ngarannya. Orang zuhud itu hatinya kadada dunia, nang ada hanyalah Allah. Nah, bukan berarti pula nangaran zuhud itu kada berharta sama sekali, kada. Ada aja hartanya, ada juga fasilitasnya, tapi hatinya yang kada ada dunia. Ini nang hati. Karena nang dipandang oleh Allah Ta'ala itu adalah hati. Bila nangaran hati ini tadi hibak lawan dunia, jangan harap hana tersambung lawan Allah Ta'ala. Tapi bilanya hati orang itu kosong daripada dunia, berarti nyambungnya lawan Tuhan. Ini, nah zuhud ini pulang kayak apa caranya supaya zuhud jar. Nah, itu. Lalu diantaranya zuhud ini ada 2 macam. Zuhud yang diusahai, ada zuhud nang kada diusahai. Tadalah. Nah, jadi ini lah zuhud ni ngatakan zuhud ini amaliyatul qulub. Amal hati, jangan salah paham kena.
Nangaran zuhud tuh jar. Apa ngarannya? Baju bertambal, rumah gubuk, makan iwak karing, itu miskin ngarannya. Kadakah itu zuhud itu? Nangaran zuhud itu hatinya kadeda dunia. Tapi dunia itu ada aja di tangan. Contoh umpamanya kita kisahkan. Ada seorang yang berkunjung ke rumah Habib Ali bin Hussein Al-Habsyi sahibu Simtud Durar. Sidin ini terkenal kaya luar biasa, sugih luar biasa. Entah. Sidin ini pernah mengongkosi beberapa buah kampung, diberi makan Sidin, diberi santunan oleh Sidin 3 bulan berturut-turut, sampai-sampai binatang ternaknya pun diberi makan juga oleh Sidin. Artinya orang di kampung ini kada pusah payah berusaha, ada Sidin nang memberi. Itu mun orang kada zuhud kada harapan kawanang ka itu. Menzuhud mun kada zuhud mesti lawannya, menjuhud ngarannya. Mun menjuhud tuh mereka menarik, kada mau bagi. Jadi Sidin ini kan mengadakan acara. Lalu hadir ada orang. Lalu ucapai, rumah Sidin bagus. Itu. Harta Sidin banyak. Jadi ujar deh, inilah di dalam hati orang nih. Orang nang zuhud, rumah mewah, pakaian bagus, makanan berlimpah. Jauh benar dengan makna zuhud. Ini tersalah paham. Orang zuhud itu di dalam hati, bukan di zahir. Tapi dengan izin Allah, Sidin ini mempunyai istimewa. Kawa membaca hati orang. Kawa dibaca Sidin. Jadi mbak tontong acara Sidin bersalaman kita lah. Nah bulikan ujar Sidin, ikam bertahan ya Sidin sini. Untuk tinggal kam Sidin. Orang bulikan tertinggal orang ini. Jadi ujar Sidin, apa aja Sidin nang ikam ucapakan tadi je Sidin. Padahal kan kada berucap kada, tapi di dalam hati apa nang kamu ucapakan tadi je Sidin. Jadi ujar na orang tadi, kada ada orang berucap jar. Jangan berdusta je Sidin. Ucapakan je Sidin. Inya kada dua nang tahu kita berduaan je Allah Taala saksi. Ai je Sidin apa ucapakan nekam dalam hati ta. Akhirnya didesak oleh Sidin mengaku juga. Ujarnya apa? Ulun madahipian ni inikah nangaran orang zuhud. Rumah bagus, makanan berlimpah, saraba ada. Enta. Nah, ujar Sidin. Nangaran ini dunia Yazidin. Kan dunia aja tadi. Anta ini seberataan inya nang hendak umpat aku datang ke sini. Aku kada hendak kada di sini. Cuman inya nang datang. Menolak kada kau aja sini. Inya nang umpat. Nah, ada kita dasar kita mencari buka hanya pulang. Kayak itu kan ada kada dunia nang menghampirinya. Bukan aku aja sini. Pandai-pandai kenalah kamji tungguilah aja Sidin. Itu. Kena ada tuh orang mak anjuri korma aja Sidin. Korma baik aja Sidin. Nah, sambil menunggu orang tadi, rupanya Sidin kan orang kasyaf nih. Lah, sambil nunggu Sidin memandi pandiri Sidin. Kada laos dasar datang orang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nah, Habib jar ulun membawakan pian bahadiah lon pian korma yang baik, bukan korma Yaman, korma Yordania. Nang baik tadi pang harganya baca kita menang istilah korma ini tadi menang sekotak halus sekilo aja ta. Sekilo adalah korma tuh harganya 250.000. Ya ada korma pian di toko korma tuh nang kenal. Entah. Nah, lain korma ajwa lain. Kono-kono kurmanya itu. Nah, itu larang untuk harganya sekitar 250.000.
50. Amun umpamanya sekotak gonol jutaan harganya kalau deh. Nah Jasidin, datang orang manjuri Jasidin. Nah Jasidin, anak laikam Jasidin non kurma nih. Supan-supan lah menyambati. Mbah, orang miskin kada bisa apa-apanya kayak itu biasa. Ketujuh menyambat orangnya kada bisi. Itu dah. Anak laikam Jasidin. Entah. Amun menukarkan kada kawa. Akhirnya Jasidin, ay sudah. Hagan nikamnya korma di sini. Pian pang jangan tak ujar kada izin. Aku di gudang banyak lagi izin bising kene. Ini izin sebagian aja ini. Artinya orang mendatang, aku banyak izin. Aji kam izin. Hagan nikamnya, tasarah nikamnya. Tapi mau nikam makan izin, makan sorangan kada upala juga izin. Aji sudah tasarah hikam. Artinya ini korma bawa ke pasar jual. Duitnya gan nikam. Entah. Akhirnya dibawa oleh siapa? Oleh orang tadi. Bawa tulah ke pasar. Didagangkan korma teh. Korma itu dia. Jadi orang berapa pian jual korma nih? Karena korma baik banyak pulang. Sekotakan itu kenal. Sekeranjang. Jadi ujarnya 5 juta mun kita taksir harga kita tak. Jadi ujar nang orang nang murahnya pangka menjual. Ujar nang menawar nih menakut ini. Murah nyikpin menjual jar. Ini di pasaran harganya 10 juta lebih. Nya kurma baik. Itu. Tapi aku kada menukari Jepang mendahakan aja artinya. Ujur jual biar kada menukari cuma mendahakan harga. Nah, jadi imbanya sudah itu naik harganya 10 juta. Untung dipedahkan orang rezekinya tak. Jadi imbanya sudah datang orang. Tuan guru datang melihat. Ya tuan guru, berapa kurma nih? 10 juta ya. Jadi ujar tuan guru itu tadi, murah nih kurma nih, jadi kurma bagus 10 juta nih. Aja sudah sini aku tukari sedin. Wah, imong benar sedin nih tadi. Mbah dapat duit 10 juta. Boleh, kemana boleh? Ke rumah, boleh ke rumah Habib Ali. Boleh ke rumah Habib Ali berkisah Habib Depayo. Ada nang tuan guru ini tadi mbah nukar korma tuh bingung. Kau bawa bulikah? Ini kemana aja sih? Amun kau bawa bulik jizin korma ini paling nang memakan aku tamu pejabat jizin nang makan. Bah aduh pahala ganal jizin. Kan? Karena dipikirkan ulama yang seperti itu bagaimana caranya meraih pahala yang besar di sisi Allah. Kadang hendak mewah-mewah itu ada. Pak Haji sendiri menaku bulik ini rugi aku. Masa aku banyak-banyak nukar kurma ini tadi larang harganya, pahalanya ada rugi jadi ayo sudah. Kalau kayak ini caranya daripada aku bawa bulik, aku bawa pulang. Kemana? Aku bawa ke rumah Habib Ali di sini. Entah. Di situ kan banyak tamunya orang-orang soleh. Amun tamunya orang-orang soleh, pahalanya gana. Itu. Nyikipin ke apa? Kita bersedekah lawan orang alim, orang soleh itu pahalanya bisa sampai 900.000 kali lipat. Itu pipin. Mun kita bersedekah tanpa orang biasa, ya paling 10, 60, 70. Tapi kalau orang soleh bersedekah kita, orang nang alim bersedekah kita di situ, maka kita akan dapatkan pahala apa yang diperbuat dengan harta kita oleh orang nang soleh tadi. Tukarakan sidin seumpamanya itu mobil tuh kujuk kemana kasih majar dapat pahala terus. Eta coba amun bersedekah orang biasa dibawanya kujuk teranja motor siapa aja siapa memberi sipulannya harau jan malaikat sini kamu beri ini jahan. Eta jadi memberi orang soleh itu banyak pahala. Makanya Imam Abu Hanifah itu sini donatornya orang-orang soleh. Sidin Imam Abu Hanifah suki dengan kekayaan sidin ini tadi. Sidin Sufyan As-Sauri, sidin jauh sidin aja kita menanggungnya. Ulama-ulama nalet sidin memberi, walaupun sidin diberi oleh raja, diberi menerima sidin, tapi kan dipakai oleh sidin.
Jadi artinya apa aja amunnya kita memberi orang yang soleh dengan harta kita itu digunakan sedin. Nah Sidin, aku berikan harta orang ini tadi. Kemana harta ini diberi? Kepada orang yang menuntut ilmu. Jadi selama orang itu menuntut ilmu, jadi tuan guru inya, besi anak inya, sampai hari kiamat dapat pahala terus. Itu makanya jangan merasa rugi. Bah, kenyamanan sidinnya itu. Salah kita berpikir, justru itu akan menghidupkan agama. Makanya kena hari kiamat berduluan kena masuk surga. Orang sugih, orang mati syahid, orang pemurah, orang alim. Masing-masing kena berdahulu. Banyak berdahulu. Orang nang mati syahid fisabilillah. Kenapa ikam jadi anak berdahulu? Apa alasan ikam? Ujar malaikat, jawabannya, kami ini fisabilillah, mati syahid membela agama Allah. Jadi ujar malaikat, siapa nama ongkos ikam? Nah, jadi hingam sidin. Orang sugih. Kalau kayak itu orang sugih, nah masuk berdahulu ada mau ikam. Mundur paksa nenek. Ente panggil, merasa tadi orang sugih itu nang pemurah. Ini nang pemurah, pemalar ada. Pemalar dulu. Nah. Jadi mbaknya sudah merasa mas majunya tadi. Kenapa pian nak berdahulu? Kami orang pemurah. Lah, kami nama ongkosi orang fisabilillah. Kami bersedekah banyak. Oh kata, siapa yang menyuruh pian? Tuan guru aja. Nah ini tuan guru, kalau kayak itu tuan guru dulu. Akhirnya tuan guru panggil. Tuan guru, piannya nama masuk surga. Kenapa jadi pian beduluan masuk surga? Kami nama anjurakan. Kami nama nyuruh. Tuan guru, mulai lagi halus menuntut ilmu. Kata mulai lagi halus menuntut ilmu. Imbanya sudah tuntung menuntut ilmu, jadi guru. Usaha pian apa? Siapa nama ongkosi pian? Lalu giling-giling juga tuan guru. Kalau itu, mbah guru tuh kada kau apa-apa, munnya kada nang diongkosi. Mana ada tahu sidin? Nang tahu sidin belajar mengajar. Itu aja. Maka oleh sebab itu ujar malaikat, siapa yang nyuruh pian? Itu je tuh kau ongkosi nang sugih. Nang sugih juga sekalinya. Pahabisannya sugih juga nang manang, tapi sugih nang murah itu tadi. Jadi oleh sebab itu ya masuk aja pemulaan, cuma nang pemulaan sama sekali ini nih. Orang alim soleh. Jadi kita kada rugi, itu yang disebutkan di dalam kitab, yaitu adalah Ar-Raudhah, tentang pahala orang yang bersedekah terhadap orang yang soleh lagi alim. Jadi jangan kita merasa nyamannya sidinnya. Padahal nyaman seorang di situ. Jelas artinya kemana sidin menggunakan. Maka di Mesir itu biar masya Allah, Mesir itu miskin negaranya, tapi orang-orang sugih di sana kada mau inya mengimpak harta tuh langsung cases, kada mau. Jadi mun orang miskin salah kadarnya aja beri. Kamananya melewat tuan guru. Jadi tuan guru rekomendasinya. Jadi kita mahasiswa ini lah, ketika musim apa ngarannya dulu tuh pengaruh itu musim pejak klik lagi nang 98 tuh Pak, kada pandemi tadi. Kenapa? Krisis itu pian mana ada tahu Mesir itu masya Allah tabarakallah. Itu kawa memberikan beasiswa, bahasa kita kapalah di situ. Nang orang sugih Mesir tuh ada nang menjamin 100 orang tuh. Setiap 100 orang tuh setiap bulan 1 orang diberi
Ya kurang lebih ada nang sampai $40. $40 ada nang $50 setiap bulan tuh 100 orang nang diberi setiap bulan. Rekomendasinya tuh lewat siapa? Melewat ulama. Kadang kita ada tahu dihireni orang dan inya lebih mengutamakan orang Mesir sana yaitu adalah talabul ilmi. Amun ngaran talabul ilmu lebih muliakannya. Makanya kada jadi bulikan menurut tuh. Karena saat turun sempat jo di situ pas krisis tuh. Jadi pas krisis, jadi banyak orang Mesir tuh keluaran nang sugih-sugihnya itu nang kelihatan artinya sifat pemurahnya itu dengan perantara ulama. Jadi ulama dan memang ulamanya pulang kada tujuan nang kayak kita nih. Kada kelihatan ulamanya luar biasa. Jadi macam Syekh Mutawalli Sya'rawi itu Sidin. Biasa rumah Sidin. Tapi dapat hadiah Nobel ahli tafsir sedunia. Jadi ujar Syekh Abdul Muizz Zazzar. Aja Sidin di situ. Syekh coba mintakan beasiswa ke situ. Ya Sidin. Ternyata apa? Hasil itu tuh digunakan oleh Sidin bangun masjid, bangun sekolahan, bangun rumah sakit. Nah, itu. Jadi memang nang orang nang alim itu ditunjuk orang itu dasar bujur itu tadi. Artinya apa nang diberikan oleh Allah daripada nikmat yaitu digunakan untuk kepentingan umat. Kada memperkaya. Maka kada aneh juga di situ. Orang tuan guru tuh naik bis saja. Bis nang bergentong tuan guru. Awalnya kita di sini jangan tuh, masya Allah. Tapi bilanya Sidin berpandir itu ada orang. Ini siswa. Si Pulan hendak bulik kada berduit, bulik ke Indonesia kada berduit. Jadi ujar Sidin, kena dulu naklah aku telepon nakan. Sekali telepon aja. Assalamualaikum dokter. Nah, ini gitu saat itu dokter. Nah, dokter, ini ada mahasiswa Indonesia hendak buliknya kada berduit. Kawakah kirim duit tiket? Siap, siap aja kada ada siap gitu aja. Kenapa orang percaya lan Sidin? Jadi Sidin, karena anaklah isok datangi pulang kamu sini. Datang tinggal menerima duit lagi. Itu kepercayaannya terhadap orang alim. Karena orang alim ini tadinya menggunakannya untuk mendukung belajar dan mengajar. Jadi kita tuh kada rugi. Makanya bilanya ada menumpamanya nang sekolahan kah pian itu umpatakan sedikit barang. Supaya nang sedikit ini nilainya nang banyak. Mun terdidik orang di situ dalam agama, maka sebilangan itu kita dapat pahala. Maka terus saja. Nah itu. Makanya di Azhar itu pun banyak artinya beasiswa itu sumbangan dikumpulkan kemudian diberikan kepada mahasiswa. Nah jadi kembali tadi, jadi ujar si tuan guru nih tadi, aku bawa bulik ke Sidin sudah bawa ke rumah Habib Ali di situ orang Sidin berkumpul situ bila memberi makannya tadi Sidin artinya orang nang soleh banyak pahalanya. Bawa Sidin, mbak dibawa Sidin ke situ ternyata di tempat itu tadi ada kan tadi nang menjual tadi. Jadi assalamualaikum waalaikumsalam. Habib jasa tuan guru ini tadi. Aku tadi di pasar, tetamu orang berjualan kurma. No kurmanya baik, murah pulang. 10 juta aja. Nah, daripada aku makan di rumah, baik aku beri tinggal di sini. Di sini banyak orang nang makannya orang soleh di sini. Nah, jadi ujar Habib deh. Itu ialah nang tukang jual di sini. Boleh nang tukang jual melihat Sidin jual, wah ya ini tukang tukari jahan. Jadi nang tukang jual dari itu nang orang teh. Nah ujar Habib Ali, aku kada berkehendak di sini. Di dalam hati kada ada dunia. Kubariakan sudah lo nikam, tetap apa ibu buliknya lo nak pulang di sini. Artinya kada ada di dalam hati nangaran dunia. Nah inilah ngarannya bahwa ngaran zuhud itu amaliyatul qulub,
Itu amal hati, jangan kita salahkan maknanya. Nangaran juhud itu zahir pakaian buruk, entah. Kemudian lagi kendaraan buruk, rumah gubuk. Bukan itu kada. Hati nang paling penting. Makanya ada timbul istilah orang ngarannya juhud berdasi ngarannya. Itu. Jadi ada orang tuh zuhud berdasi. Artinya pakaiannya baik, kendaraannya baik, tapi hatinya kosong daripada apa yang dipakai, apa fasilitas yang ada. Yang ada dalam hatinya itu hanyalah Allah. Membuktiakannya tuh. Nah, seapa gerang kita nih kecintaan kita lawan dunia kita nih. Kayak kan juhud ini lawannya hubud dunia. Seapa gerang? Nah, kita kalau mau ukur diri kita, kalau saya mau ukur orang lain, entah. Amun tah. Contoh kita contohkan. Amun seumpamanya mobil kita tuh. Ini kita di pintangan mobil gitu. Mobil kita tuh. Hendak tagipak lawan orang, sarik kita lawan orang karena memikirkan tagipak tadi tuh. Nah, berarti itu dalam hatinya tuh mobil gitu. Itu hal itu. Tapi mun orang tuh biasa aja, mun orang marah tagipak ada payo kawari beki. Karena mikirkannya. Itu berarti tuh orang tuh hatinya lapang. Atau umpamanya lagi sembahyang, nala, makai sandal puga, mengkara tahu puga hanyar barang, entah, nala, tulah ke masjid, amun duduk di higa jendela sambil mencangangi sandal, nah itu tuh sandal aja tuh dalam hatinya tak. Padahal cuman dalam sembahyang aja, kita nih kan yang penting banget dalam sembahyang dulu. Kayak apa caranya hati kita itu kosong daripada urusan dunia. Ini nangalehnya. Maka bila kita kada bersifat zuhud di pintangan situ, maka otomatis sembahyang kita kada kawa khusyuk. Jamin itu. Maka oleh sebab itulah kayak apa caranya supaya kita itu bisa bersifat zuhud. Nah itu cari caranya. Entah. Sudah isa nih panjang-panjang habis dah kaina pulang bahasa. Nah ini jadi juhud tuh ada. Yang paling penting juhud itulah amaliyatul qulub, yaitu amal hati, bukan pakaian. Maka ada arti zuhud itu faragul qalbi minat dunia, kosong hati daripada memikirkan tentang dunia. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada manfaat bagi kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur, sehatkan badan, luaskan rezeki yang halal lagi baik dalam taat ibadah kepada Allah, dan semoga Allah terima segala amal ibadah kita, mengampuni segala kesalahan serta kesalahan kita, kedua orang tua kita dan orang-orang yang telah mengampuni segala dosa-dosa kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan keluarga kita keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, salihah, serta Allah kabulkan segala hajat dunia pun hajat akhirah. Allah tutup hidup kita semua dengan husnul khatimah. Allah masukkan kita ke dalam surganya bighairi hisab beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadhihi kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sayyidina al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على نور المبين
المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم لا يغفر الذنوب إلا رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة تم صلاة القائمات سيدنا محمد رسولة الفضيلة وشرف درجة العلاء الرفيع بطل القانون الذي وأدله إنك لا تخلف الميعاد. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أصلي فرض العشاء 4 ركعات صول الخلد وما لله تعالى. الله أكبر. سبحان الله كثيرا سبحان الله واصلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سبحان رب العظيم سبحان رب العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سبحان رب العظيم. سبحان رب العظيم. سبحان رب. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات البركات والصلوات. السلام عليك يا النبي ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي ذنبي فإنه لا يغفر الذنوب. الله أكبر. التحيات والبركات والصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا وصلى على سيدنا وعلى آل سيدنا بارك على سيدنا كما باركت على سيدنا وعلى آل سيدنا بالعالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشرك الصدر ووضعنا ورفعنا لك إن مع العسر يسرا.
استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وعليك يعود السلام وحيينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا تعالى ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين